jest kapitan Sebastian Bomber oraz kapitan pilot Bartosz Gliński. Musi Pani pomóc. Pani się kręci. Prezentująca równie jak one miał czerwone barwy narodowe. Chyba tego bardzo zrobiła. A już przed nami kolejna formacja. Żłobne NS4. Żłobne NS4 45 bazy lotnictwa szkolnego. I drodzy Państwo, zgłaszacie rankingi z 45 bazy lotnictwa szkolnego w Radomiu. Kompetencja jest informacja z samolotu. Białe współprace i piękny również szyk. Jak w tej technice, proszę Państwa. A to co? Orliki na powrót na Bryza. M28 z 33 bazy lotnictwa transportowego Powidmi. Kajtraka. Obecny wieloletni polskiego lotnictwa generałowi broni Nie, Mi-29. Mi-29 tak. Włącznie. Z tym malowaniem ten. Nie? Z tym malowaniem. Tam jest głowa pilota na sobie. Wszystkie tak są namalowane. Widzisz? Bezpiecznie skoczyć na prawo. Kurde, zasłonił. Leciał.
Klasztorka. Pułap. Prawie 16 000. Ubezpieczeństwa naziemnego. Bardzo Państwa proszę. Naprawdę dużo. Każdy z przeciwników ma na ciebie. Jest to 2,3 pułap 19 000. To jest imponujący zasięg teraz wynoszący 3750 km.
dyskusję o samochodu. Czemu ona jest taka niezwykła, że nie wykonywała ani samochodu? Że następuje zdjęcie strona powietrza do wyżu. To jest Naładowało się? Tak sobie? Ale to ciasto zrobiło, nie? nie było to podniesione, The show looks good. Now the quiz. są instruktorami, więc latanie informacyjnych jest takim Wszystkie stacje przygotowują Jesteśmy jakaś maszynka elementów, która nie można